The Well of Wisdom presenta Una commedia romantica con Jack Cannon. Perché non è che Tre cuori in Quarantena. Ciao caro, sto preparando i culurzones. So a disizzu culurzones. Ah, sos culurzones. A t'agradan sos culurzones? A los faghimus? Sa. Dai, tando como apronto s'impastu e cumentzo. Eh, ch'est bellu mesudie non ch'at fatu nudda. Ah, eo sos culurzones. Ma sempre naro ca t'agradan. Abarra acantu. No est ca non m'agradan, est ca est trechentas bortas chi mi lu naras. Ok, tando dai. 'Ido unu pagu ite b'at in su frigo e mancari papamus culurzones. Bene. Santu Zoseppe. So totu su manzanu chircande de cumpilare custa dimanda a s'Inps e irballo, cumpresu, requisiti patata e casu, battoro bortas apo iscritu, eh! Ite? Eo li ponzo peri sa frabbica. Ma vae! E tando si l'ischis, poita no andas a los faghere? Hm? Ok, tando, dae. Po custu mesudie aco petta 'e anzone. Mancari custu sera faghimus culurzones.